Пии аймаандағы Хызыл Хара Суғ аалдағы чолға пӱӱл июль айының ортазында сай урылған. Ирткен чыл пу ох туста мындағы хай пірсі орамалардағы чоллар иптелгеннер. Ідӧк тағ чоғар кӧдірілчеткен чирде сай урул парған. Амды ол тоғыстарны узаратча «Дорстрой» хоных. Мында Сергей Чукпиековтың орамазынаң пасти тағ пазынзар 1 километр 500 метр сай урул парған. Аны ӱс хадылҷа ит парирлар. Пастап килкім тастар тӧзелгеннер, аның ӱстӱне оохталған тас урулған. Аның алнынҷа пу орыннарда орындағы чуртағҷыларға транспорттығ чӧрерге сидік полҷаң. Мында оймах салғаннар пол турған, ам кӧмес оңдайлап пирділер, чол сали удобнее чӧрерге. Пастап вообще хомай пол турған, аңмыр чаапса, ещё хуже пол турған. Чылбырахтаң сых турған, то оймахтар салғаннар. Вообще чабыл чӧрерге полған. Ам сали чахсы идібістірлер. Пӱӱнгі кӱнде мында ӱс техника тоғынча. Ізіг кӱннерде трактор одыл парза, аны тыхтирға чарымҷа кӱн парыбысча. Че тоғыс пір орында турбинча. Чол кӱннің сай кӧместең тӱзеділіп одырча. Прайзы сизін турғаннар, что хомай чол. Ам хоть ит сыхтылар. Самый хомай чирлерін прай ит парирлар ам. Сай, маңат сай урчалар. Ырахтаң тасчалар, видимо. Ну, пока ещё читіре итпееннер, видимо, анда тың, ну, лучше, хайдағ лучше, чем аның пасха полған. Хызыл Хара Суғ аалдағы чолны август ай тооза иптирлер. Тастых аалдағы чолларға республиканың ӱлгӱлері хайығ салчатханына орындағы чуртағҷылар тың ӧрінчелер.